Aduh, payung saya reka bawa ku angin. Wah, ini mah harus niuhan dulu kita ya. Masalahnya hujannya gede pisan, sama angin dulur. Masya Allah. Allahu Akbar. Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sumping di channel Halimun Panjalu ya. Apa kabar semuanya? Semoga kabar baik menyertai kita semua. Nah, kita saat ini berada di Kampung Pajagan, Desa Mekarwangi ya. Untuk kecamatannya Sukamantri, Kabupaten Ciamis, Provinsi Jawa Barat. Dan ini teh sore hari hujan deras di pedesaan, sahabat. Aduh, ini mah menambah suasana semakin sejuk, tiris dulur ya. Tuh, sampai poek kayak gini sahabat. Bener ya. Nah, ini kita coba. Dan ini mah sekolahan sahabat, dan di atasnya ini adalah lapang ya. Nah, seperti ini suasana hujan di pedesaan dulur ya. Nah, untuk perkampungannya itu di sana sahabat, kita bisa lihat ya. Tuh, sampai pegunungannya juga ya tertutup saking gedenya hujannya sahabat. Wah, ini mah gedean lagi dulur. Nah, dulur. Ini teh pakai payung tapi tetep we kehujanan dulur. Nah. Jadi anginnya teh dari sana dulur. Wah, ini mah gede pisan euy. Sahabat. Aduh, payung saya reka bawa ku angin. Wah, ini mah harus niuhan dulu kita ya. Masalahnya hujannya gede pisan euy. Sama angin dulur. Masya Allah. Allahu Akbar. Tuh, motor saya juga di depan. Ini kita berteduh dulu ya. Soalnya hujannya gede pisan takut ada gelap. Nah, kita berteduh dulu di sini. Untungnya ada tempat berteduhnya ya. Ini sampai putih kayak gini dulur, lumayan sararieu.
Kita lanjutkan lagi dulur. Untuk hujannya sudah mulai mengecil ya, alhamdulillah nih. Inilah Kampung Pajagan ya, dengan keindahannya, keasriannya sahabat. Dan ini motor saya yang selalu menemani saya kemanapun ya, alhamdulillah. Nah ini kita coba ke atas sahabat. Alhamdulillah kalau di sini mah lagi memejanya harejo tuh. Takut banjir dulur, tapi bikin betah, aslinya. Bener ya. Kalau untuk jalannya alhamdulillah sahabat, bisa dilewatin oleh roda 4. Saking gede airnya sahabat, sampai kayak kiruh kayak gitu. Wah, ini mah ya. Sampai keruh untuk airnya. Begitu subur dan makmurnya ya zona perkampungan di sini sahabat. Udah enakan jalannya juga sahabat tuh. Nah ini kita ke bawah, lihat ya untuk pemandangannya. Begitu indah sekali. Ada mobil dulur, Nah, kita coba lihat tuh. Untuk suasana pegunungan dan persawahannya ya, semakin indah sekali menghiasi pedesaan ini. Wah, makin gede lagi hujannya dulur, Gede lagi ini mah hujannya. Nah. Ini ada yang longsor ya di atas. Ada mobil tuh, dulur. Kita harus minggir dulu, ada yang longsor di atas ya. Nah ini ada yang longsor, apalagi dibenerin ini sahabat. Kayaknya longsor ini mah. Ya longsor ya. Nah ini kita memasuki ke perkampungannya sahabat. Nah seperti ini. Kalau untuk perkampungannya alhamdulillah. Kalau untuk ke atasnya itu adalah kalau lurus ke sana itu Cikerenceng Landeh dulur ya. Kalau ini masih Pajagan sahabat. Nah seperti ini untuk suasana perkampungan di sini. Lumayan tuh, bikin adem ya.
Nah dulur, seperti inilah suasana hujan di pedesaan ya. Selain menambah rindunya ke kampung halaman, begitu syahdunya dan begitu dinginnya ya suasana perkampungan di sini, sahabat. Tuh, ini mah kita harus beli dulu. Ini sahabat, dingin. Tuh, di sini juga ada menyediakan sebuah apa ini teh, ayam potong ya. Nah seperti ini, sahabat. Kalau untuk kampungnya di sini alhamdulillah sudah padat ya. Dan selain padat di sini juga alhamdulillah untuk kampungnya begitu asri, begitu indah, sahabat ya. Nah, seperti ini. Ini saya keceplukan, sahabat, di payung agar kawasihan, sahabat. Nah, seperti ini dulur tuh. Alhamdulillah kalau untuk rumah-rumahnya di sini sudah pada permanen ya. Nah, seperti biasa kalau di pedesaan mah ya, kapolaga dulur tuh. Alhamdulillah kalau untuk air mah di sini cur-cur pisan ya. Lumayan tiris dulur. Emang ini untuk yang ke kiri ini, sahabat, ini ke arah Kuningan bisa, ke Ciamis bisa dulur. Kalau yang untuk lurus ini adalah ke Panjalu, ke Bandung bisa lewat sini ya. Nah seperti ini dulur. Kita coba ke bawah untuk melihat suasana alamnya. Nah sahabat, kita coba ke sini ya. Dan seperti inilah sahabat suasana hujan di pedesaan ya. Begitu syahdu sekali dulur ya. Ada cangkurileng dulur. Nah biasanya kalau udah hujan mah sahabat airnya teh gede ya. Tuh seperti ini dulur. Suasana hujan di Pilemburan ya. Bikin rindu ngopi dulur. Bener ya. Ini mah dulur. Nah sahabat, seperti ini tuh suasana hujan di Pilemburan ya. Nah ini kita coba ke bawah. Nah seperti inilah suasana hujan di Kampung Pajagan ya. Nah mungkin sampai di sini saja dulur untuk perjalanan kita di kampung ini ya. Mohon maaf bila ada salah-salah kata. Dari Halimun Panjalu, jauh dari kata sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur.